Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam Pian Motor Pekanbaru. Gimana kabarnya? Sehat semua ya. Buat king-king seluruh Nusantara. Sini kita seperti janji kita semalam, kita akan beritahu ya gimana cara buat setelan medan atau setelan basah, setelan ngorok. Di sini caranya kita cukup merubah sepuyer angin sama sepuyer minyak. Kalau dibilang bahasa sehari-hari ya, itu sepuyer angin, sepuyer minyak. Ada juga bilang main jet, pilot jet. Kalau pilot jet ini yang kecil, ini main jetnya atau sepuyer minyak, ini sepuyer angin. Ini. Kalau buat ngorok kita bisa lihat dulu ya dari oversize bloknya berapa. Kalau saya sih misal dia di angka oversize 50, kita bisa pakai sepuyer minyak yang 35, sepuyer angin yang 35. Dirojok bisa juga kalau yang paham caranya, kalau ada alatnya ya bisa juga. Ini pilot jetnya, ini main jetnya. Kalau main jet dia standarnya di 150, kita bisa pakai di 185. Kalau opersis 50 ya, 50, 25 atau standar. Tapi kalau mau lebih basah sih terserah juga ya, bisa ya kita coba-coba. Tapi kalau kebasahan pun ntar busi bakal cepat mati gitu ya. Kalau ini sepuyer standar, cuman saya rojok. Saya pakai di ukuran 185 ya. Seperti itu. Jadi kalau dia operasi di atas 50 bisa pakai 195, 200, 205 bisa. Kalau sudah portingan ataupun apinya sudah dinaikin bisa ya, di 210 bisa. Cuman kalau titik aman ataupun buat nyaman juga dibawa, saya pakai 185 sepuyer minyak atau sepuyer angin, sepuyer minyak atau main jet. Sepuyer angin atau pilot jet pakai 35. Standarnya 22,5 ya kalau sepuyer anginnya, seperti ini. Jadi teman-teman lihat dulu oversize pistonnya, jangan asal main beli spuyernya dulu, ntar sayang takutnya kan. Kalau dia di angka 50 sampai 100 bisa sih, di atas 185 masih ngangkat dia. Oke, coba kita pasang. Pasang. Oke, coba kita pasang ya. Setelah itu kita rubah jarumnya ya. Kita buat di jarum 4 step dari atas. Seperti ini. Ini jarum nomor 4 kalau kita bilangnya. Seperti ini. Jangan pernah buat jarum di jarum 5. Kenapa? Kalau kita misal buat setel basah seperti itu nggak nyaman ya, atasnya atau ujungnya itu nggak enak. Kita paling pas atau paling enaknya itu di jarum nomor 4. Kalau sepuyernya tadi sudah dicocokin, kita tinggal rubah jarum di jarum 4.
seperti ini. Oke, kita pasang. Sudah terpasang seperti ini ya. Oke, kita pasang lagi. Kalau di bagian saringan hawa, usahain pakai busa ya, pakai filter seperti ini. Baru di bagian pencowakan sih gimana ya, lebih kalau saya sih buatnya pas di bagian pinggir ininya aja saya potong seperti ini. Tapi kalau teman-teman mau lebih dibuka bisa juga, misalnya seperti ini ya. Kalau ini sih udah terlalu banyak bolongnya seperti ini, atau mau dicowak di bagian bawahnya aja boleh juga. Kalau saya cuman di bagian pas tepinya ini aja, tepi ini saya potong keliling. Ini kan tepiannya masih standar. Kalau saya buat seperti ini, seperti ini ya, baru kita tempelin ke sini nanti. Nah, kalau saya seperti itu buat bagian filternya, cara pencowakannya. Oke, kita pasang aja dulu. Pastikan semua sudah terpasang. Langsung kita tes hidupin ya. Kita tes nyalakan. Jadi seperti itu ya bunyinya, sama seperti kemarin. Dia klimaksnya di putaran paling atas ya. Jadi kalau RPM di 7.000 8.000 dia seperti sendat-sendat gitu, agak berayun dia. Makanya itu dibilang setelan basah. Tapi kalau teman-teman mau lebih bersih, dikecilin dikit aja bisa spuyer minyaknya gitu. Kalau saya seperti itu cara pembuatannya ya. Jadi seperti ini gambarannya kalau terpasang, cowakannya seperti itu. Kalau masalah spuyer seperti yang saya kasih tahu tadi ya. Kalau saya seperti itu cara buatnya. Oh ya, satu lagi mungkin faktor pendukungnya di gear apa ya? Di gear ya. Kalau untuk setel medan biasanya kita pakai memang yang kecil. Kalau untuk harian boleh di angka 32, 33, 34, mungkin lebih nyaman ya untuk harian. Jadi dia bisa rata gitu, suara ngoroknya itu bisa rata dia. Oke, gitu aja mungkin tips atau cara pembuatan setel medannya ya. Kalau dari saya seperti itu. Kalau masalah isepan bisa juga dirubah, itu kan kita upgrade supaya dia lebih enak lagi ya bunyinya. Kalau knalpot sih terserah, mau suaranya belah satu kamar bisa juga. Kalau saya ini knalpotnya standar, memang masih standar, cuman saya main di saringan aja. Jadi segitu dulu video dari saya, cara mudahnya ya pembuatan setel medan. Oke, selamat siang semuanya. Oh ya, jangan lupa bantu like, share, komen, dan subscribe-nya ya. Segitu aja dulu. Salam Pian Motor Ereking Pekanbaru.